Uus kevad, uus põllumajandushooaeg. Lükkame käima meie blogi ja käime hoogsalt ka juba põldudel. Nii nagu Basvil ikka, alati midagi uut ja uusi lähenemisi. Järvamaal, Jõgevamaal, Lääne-Virumaal astub üles videoblogis ja ka põldudel hakkab nõu andma Hubert. Tere Hubert, annan sulle teatepulga. Tere Alo, tere vaatajad. Nii on, mina võtan Alo teatepulga õigemini labida üle ja jõuan siis Alo piirkonna põllumeesteni kindlasti. Aga haarame kohe ärjal sarvist. Hubert, oleme Järvamaal su enda talirapsi põllu peal. Kuidas situatsiooni hindad? Oleme tulnud siin koerus talirapsi põllule, kus siis talvitumine on, ütleksin, et keskmine. Eks selle aasta märksena talvitumises ongi sügisene tugev kasvureguleerimine. Just nimelt Kaaruks ja Juventusega taimed korralikult vasta maad surutud on palju paremini talve üle elanud kui ülespoole kasvanud taimikud. Et see on kindlasti märksõna. Aga Järvamaal rohkem ringi käies, kui palju on ka välja läinud põlde? Eks tuleb ette ka välja läinud põlde. Et ütleme, Koeru Järvajaani joon on kuskil see piir, kust ülespoole läheb paremaks. Allpool võibolla olukord natuke kehvem. Kui ongi täitsa selge, et põld läheb ümber külvamisele, siis nii-öelda, mõelge mitu korda, kaaluge läbi ja tehke kaalutletud otsus, et ei tekiks külvikorras vigu, et ei tekiks järelkultuurides erinevatest preparaatidest tingituid nii-öelda tagasilööke. Et mõelge mitu korda. Aga Kristjan, kuidas Lõuna-Eestis talirapsi olukord on? Kevadpäike paistab ka siin lõunapool, päris eredalt juba. Põllupildid siin Tartu ligidal saab öelda, et talvitumine on olnud üsna hea, aga mitte kaugele minnes siit lõunasuunas või läänesuunas, paarkümmend kilometrit, on tegelikult päris palju põlde, mis ei ole talvitunud. Eks peamise selle aluse panigi selline jaanuari alguse lumekaart, kus oli lund peal, seal põllud talvitusid, kus ei olnud, seal kahjuks mitte. Väetamistega veel algus tehtud siin ei ole, aga eks üsna pea mõne päeva pärast temperatuurid lähevad ülesse, põllud tahenevad ja siis tehakse ka nende töödega siin algust. Meie oleme vahepeal jõudnud Taliodra põllule. Alo, mis sa arvad, kuidas siin olukord on? Kevadele omaselt Talioder on üsna kahvatu, valge, kollane, aga ma siiski oleks optimistlik, et tegelikult rohelist taimikut siit tuleb küll, et mis su esimesed mõtted, tegevused on, säästama lähed? Tundub, et see aasta võiks säästamist proovida küll, et siin hetkel selles kohas veel võibolla nii suurt vajadust ei ole, aga kõrvalpõllul, kus oli paremad kasvutingimused ja taim kasvas suuremaks, siis tundub, et õrnalt tuleb üle käia. Vaatan, et sügisene herbitsid on vägagi hästi toimetanud, pilt on puhas, kevadel sellega kiirustama ei pea, et hea töö. Jah. Lõuna-Eestis kaks Kristjanit nisupõllus vaatamas. Seal on huvitavad katsed. Tallinisu põllud on enamasti igas piirkonnas üsna okeid. Ja siin on minuga liitunud Kristjan, kes on selle põllu rajaja ja ta räägib lähemalt, miks see põld veidikene erilisem on. Tere kõigile ka minu poolt, et oleme siis jõudnud meie ettevõtte Tallinisu põllu peale. Siia on rajatud külvinormide katse. Enamus põld on külvatud meie tavapärase külvinormiga. Ja kahes korduses on sellest suurem norm ja kahes korduses sellest väiksem norm. Ja noh, siit saab ka tegelikult lõpus katse tulemused võtta, et tibusid loetakse sügisel, nagu öeldakse. Aga kui minnes tagasi, siis kas see möödunud sügis läks sul kõik siis plaanipäraselt või?
Ütleme, et algusega võib tegelikult päris rahul olla, et külvid said õigel ajal maha. Selle konkreetse põllu peal alguses umbrohtusid ei paistnud, tõrjet ei kiirustanud. Plaanisime tõrje teha, aga kahjuks jäi see siin põllul tegemata. Ja nüüd siis ilmselt veidikene peadki sellega arvestama, et umbrohud kasvavad üsna kiiresti ja sellest lähtuvalt siis otsuseid tegema. Ja kindlasti, et eks sellel peab rohkem tähelepanu peal hoidma, aga ma arvan, et siin tegelikult üldpilt ei ole hullu, et sellest kõigest saame jagu. Aga sellest, et kuidas need asjad siin edasi arenevad, saate te juba kõik üsna pea aimu, sest 17. aprillil on võimalik tulla siia põllupäevale. Vaatame koos siis taliviljad üle ja saame sealt pealt teha jälle uued ja värsked otsused. Aga tõesti ootame teid kõiki 17. ja vaatame, mis olukord siis on. Kohtumisel langel! Näeme! BASF. We create chemistry.